Челядь да бать-мамлы ыджыд радлун. Юркарса Кӧджпом-Читын восьтісны детсад. Ыджыд, югыд, 270 места вылӧ. Эм весиг бассейн. Объектсӧ виччысисны водзджык, но эз артмы. Мыйла, тӧдӧ Анастасия Тюрнина. Талун челядьлӧн кыпыд гаж. Горт дорын восьтісны детсад. Выль стрӧйба найӧ донъялісны нин, кажитчӧма. И не сӧмын зонпоснилы, тшӧтш и мам-батьлы. Татьяна Забалуева, куим челядя мам, кыкыс кутасны ветлыны татчӧ. Пройдясь по коридорам, заглянув в изостудию. Мунім пос водзъясӧд, пыравлім серпасасян жырйӧ, физкультура залӧ, бассейнӧ эг аддзывлы. Но меным зэв нимкодь, мый кутасны челядь быдмыны да сӧвмыны татшӧм бур условиеясын. Паськыд жыръяс, бур узьлан, сёян да пӧрччысянінъяс, спортивнӧй эмбур да быд сикас сӧвмӧдан ворсӧмъяс. Ставыс дась вочаавны челядьӧс. 90 дзолюк локтасны матысса кадӧ нин. А ставнас тані 270 места. В детском саду 12 возрастных групп. Детсадйын 12 арлыда группа. Медводдзаыс судтаас медічӧтъяс, мӧдас шӧр группа да школьникъяс. Эм узьланін, туалет, сёянін да раздевалка. Зэв лӧсьыд тані. Торъя дӧзьӧр улын челядьлысь аслыспӧлӧслун сӧвмӧдӧм. Ичӧтсянь нин колӧ сетны ныв-зонлы уна тӧдӧмлун, восьтыны быд боксянь. Та вӧсна выль садйын эм и шылада жыр, и серпасасянін, тшӧтш и бассейн. А нӧшта лего-конструирование да солӧн лолалан жыр. Кӧсйӧны вӧчны. Последние годы приходило очень много. Бӧръя воясӧ вӧлі уна юалӧм, вӧзйӧм да норасьӧм. Мукӧддырйи тӧвся кадӧ мам-батьлы быть коліс нуны челядьсӧ карӧ детсадйӧ. А тайӧ некымын автобус, ставыс абу кокни. Это новый молодой микрорайон. Тайӧ выль микрорайон, мый сӧмын заводитіс сӧвмыны. Тані уна том да уна челядя семья. Та вӧсна ми зілям, мед унджык социальнӧй объект, детсад да школаяс вӧліны на дорӧ матынджык. Став вылас ковмис 440 миллион шайт. Медводз «Демография» национальнӧй проект подулын федеральнӧй бюджетысь урчитісны сӧмын 110 миллион. Уджтас вӧлі 110 места вылӧ. Сӧмын тайӧ эз вӧв тырмымӧн. Сэки сьӧмлысь унджык пайсӧ вичмӧдіс республика. Это очень важно, что мы вот такие заделы на будущее делаем и вот идём поступательно. Школы, детские сады, ФОКи, это комплексное развитие, да, вот мы говорим, комплексное развитие территории. На самом деле никакой не территория, а комплексное развитие человека. Когда человек маленький, начиная с детского возраста, с садика, с яслей, уже организовывается в коллективе, учится петь, танцевать, любить родину, любить родителей. Тӧдчана, мый гырысь социальнӧй объектъяс кыпӧдӧны оз юркарын. Шуам, сентябрь тӧлысьын Изьва вомын ӧдзӧсъяс восьтас 100 кымын места сад-школа. А ставнас республикаын пондасны кыпӧдны вит велӧдчанін. Сыктывкарын 400 места вылӧ коймӧд номера школа, Сыктывдін районса Выльгортын 750 места вылӧ ӧтувъя велӧдчан комплекс, юркарын 825 места вылӧ школа. Изьва районса Бакур сиктын челядь сад 99 места вылӧ. А нӧшта 25 места вылӧ детсад Печораса Озёрнӧй посёлокын. Анастасия Тюрина, Ксения Лосева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.